Vamos a poner aquí un poco más, ¿vale? Mira, llevan salsa de tomate, Julia. Están muy buenos. Venga, a ver. Venga, a comer. A ver. Uy, a ver, mira. ¿Qué fue? Este es pequeñito, ¿eh? ¿Va para la boca? Ese se cae. Este es más grande. Ah, che, espera, hay que meterlo en la boca, Julia. A ver, mira. Mira, a la boquita. A la boqui. ¡Ay, que me muerdes a mí! Venga, tienes en la boca, Julia. ¡Ay, lo que haces con los espaguetis! ¡Hala! ¡Hala, tirarlo todo! ¡Para la boca, Julia, para la boca! ¡Hala! Basta que le pongas cantidad para que lo tires que todo. Tienes que darlo de uno en uno, si no, se pone... ¡Ay! Ese ya... Como ya te comiste el otro... ¡Para adentro! ¡Hala! ¡Para el suelo! Otro más para el suelo. ¡Ay, la salsa de tomate! ¡Ay! Te masticas bien, ¿eh? Acabaste ya el espagueti. Vale, bebemos ahora un poco. A ver. Muy bien. Ay. ¿Más? ¿Quieres más?